Ci adi ba mati, adi idup ben. Ba makremasi di ngecang adi ben idup. Amah, amah. Cuk, cuk. Cok, cok. Cek, cek. Siap, siap. Wah! Pang, pang, pang. Pang, pang, pang. Pang, pang, pang. Tai! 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 Konceng. Tai! Konceng. Tai! Konceng. Tai, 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 konceng, konceng, tai, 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 tai. Ayo, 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 siap, siap. Kipik, kipik. Kipik, kipik. Ayo, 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 ayo. Kipik, kipik. Bah. Woi! Ya. Kadiang punapa? Wani kita lawan Yayateki. Aduh, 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 aduh. Kadiang punapa? Yan doning samangkana enak dondon. Oh, apa warahmu? Apa warahmu? Wéh! Ada apa? Aduh. Enak dondon mangké. Saksana ondén. Saksana dong, bleng, bleng, bleng. Wah, sampéan itu Denger apa-apa, saksana, cek kecrot ya. Oh, saya tak kecrot yang berubah. Ojo matiang lampu hidup benyah, Cang. Nyén. Nah. Nah. Saksana tumben ngigel. Saksana. Ci penyebab. Ci bikin masalah. Sing ci masalah, Cang. Engkén. Ci nggih masalah. Masalah apa? Kemudian cang sedang ngigel selak ci. Nyén nyelak. Mun ci mara ujang ngigel di muka. Nyén cang orang ngigel. Mika milu ngigel apa kayak gini? Busan cang kan ngigel. Bener. Cang sedang luung ngigel kéné kondén cang mau ngomong apa ke dompel. Udah stop. Ke dompel ci ke kondén pragat ngigel cangé. Nyén sing meragat ngigel. Saksana. Wup! Menawa akang ikakang satru. Bang cang ngadepin. Saksana. Aduh, genit cité. Menawa misi engket. Ih, ih. Jadi punapi? Oh, aku genit, aku genit. Ngoyong matiang. Pak rong dong dembak cing menawa kita ngentut. Wah, kumaku tak tahan. Ayo kita magamel siapa? Eh, kodokan kita. Ci dadi apa nih? Menawa. Menawa apa nih? Menawa kengsut batis. Yah, mana katon sira duwe kasa. Kepala beti dewa ora. Apa satuan ini? Cang dot dadi geruduk. Ci ngadep apa? Cang jeleng. Ci, oh. Ci adi bo mati, adi hidup ben. Bo makremasi di ngecang adi ben hidup. Terjun payung. Terjun payung apa gitu? Kane terjun payung alu. Alu apa? Alukus. Cang dadi galuh. Galuh apa? Eh, yen bo galuh, len payas galuh, ci undiang mudang patih. Ajan ye. Udah di patih mah gitu. Engke carane? Pak. Wah. Oh, ker kijil. Aduh. Ari wijil. Oyong, oyong, manji, oyong, manji, oyong. Oyong, oyong, oyong. Mirip sing kena ban ngabetang I Agung. Yé, yé, yé. Maman. Apa maman? Paman. Basang cilaya. Yén pidan patihé nu makamen selem. Menjani? Bo mawinten mangku. Engkén, engkén. Engkén. Ada sing engkén, ada sing engkén. Gelem, gelem, jijang. Nah. Oyong malu nang, jang, jang. Genit, jang, jang. Nah, nah, jang, jang. Apa isina? Méh, demi peran ja, Bu. Ini mara, jang. Tolong, tolong aku kelesin kesep. Suba. Apa suba bungut ci? Tolong kelesan sap suba. Ci lemo lemo. Lemo pelajin, bo. Nah, kesenian né beraga pelajin, bo. Jani raga ngigel dija né? Eh, nah, sang ija. Di tengah. Nyang apa ke tengah? Ici mara ke tengah, tu. Wah. Dija ci man mi né. Wah, mana ada kepala awak? Musik lagai. Iya, né. Pelajin, bo, nah, dija raga ngigel. Nyén. Né dija raga ngigel? Iya, ci sing nawang. Dija. Iya. Engkén. Né ci ngoné. Dija, dija orang ci. Di, hah? Di ajeng. Né angkat, Dik, angkat, Dik, né. Angkat. Angkat, angkat. Né angkat. Sing! Itu suara, angkat, Dik, angkat. Angkat, angkat. Bit, cek, cek. Iya, cek, cek. Cek, cek, cek. Cek, cek. Cek, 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 du, du, cek, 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 du, cek, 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 Oyong, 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 oyong. Siapa tu, Mara? Anu, main, main di bedak idam, cang. Man siapa tu? Eh, kopi. Ada. Ini ngenang kopi, ci ngecak terus. Cek, cek, pendek, pendek. Cek, a, a, a. A. Tahu? A, a, a. B, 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 B. Tuh, bo munyin ci gelur-gelur, duni mecang icung, telah munyin ci ini. Aduh, sing telah. Engkén. Gigis munyi. Keras deh, keras deh. Bo keras ya. Keras tuh bungut ci kuang keras. Bungut keras. Eh, eh. Jani né raga jani di Nusa Penida. Di Nusa Penida. Yén bo raga ngigel di Nusa Penida, masyarakat tetap menyambut dengan baik. Inilah Nusa Penida. Yén sing nawang. Asal bo ke Nusa Penida diterima dengan hormat lewat pelabuhan. Oh. Kutampi. Kutampi. Kutampi kau apa adanya. Yén sing di Kutampi raga ditu mené di Sapalokan, apa? Sapalolan. Sampalan. Sampalan. Sing do di Buuk. Adi Buyuk. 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 Yén sing ditu di Banjar. Di Air Asin. Apa? Toyopakeh. Yén sing ditu bian, ditu mené. Apa? Di dermaga. Bener dermaga aja. Ditu apa dermaga? Dija dermaga. Jagur né. Bungut ci dermaga apa? Nih, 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 nih. Dermaga dagang belin kuut. Apa? Apa? Nyuh. Dermaga Nyuh. Mahal daerah dini ini luar biasa. Betul. Seniman Bali ngidang laksanang yadnya kéné karena apa? Oh. Dukungan masyarakat, prajuru dan pecalang, pemuda PKK semua mendukung. Wow. Pecalang, pecalang diajak semua. Wow. Oh. Pecalang, pecalang tinggal cici dari Tabanan ci harus melajah dini. Pecalang di Nusa Penida konyang kekar-kekar jumah ci brek-brek. Yang to menangani kerauh bisa pecalang ci muyang. Cara menangani pang bisa. Mengken. Yén cang bisa, cang bisa. Engken. Yén menangani da batis sanggup. Apa ngon? Lima. Maksud ci engken? Men menangani to. Masa membatiskan? Itu sing maksudné menangani. Lu mesti ngerti jak ngomong. Menangan to mengatasi. Oh, berarti habis Allah to. Adi Allah di? Di bawah lakun. Adi di bawah. Men mengatasi. Yén mengejiti aja laku. Hah? Yén mengejiti. Mengkemaluankan. Lima sing ngerti yén jumah ci kaya carané. Yén dini pecalang gedé-gedé. Oh. Kekar-kekar. Kekar-kekar. Yén ada nak kerauhan. Wah! Ambil. Oh. Yén jumah jangan sing. Engken. Pecalang berak-berak. Berak-berak. Cenik-cenik. Menapa menang? Yén ada nak kerauhan, wah, pecalang canggih semalu kerauhan. Adi kéto? Sing pada bani kerauhan. Mén pecalangé bekerauhan, nyén kal ngejuk. Bisané kalukané kerauhan, milu ngejuk pecalang kerauhan. Sing engsap kén kerauhan. Oké. Makanya cara jani ini kan luar biasa. Raga polih ngatur ayah dini, tapi tetep titiang nunas ring Ratu Dané sareng sami Gusti Surya tetep mentaati prokes kesehatan. Ingat protokol kesehatan. Protokol. Yé. Protokol. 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 Prokontol. Sing. Protokol. Pro. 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 To. To. Kol. Kol. Protokol. Protokol. Pasti bisa ngomong. Pro. Pro. To. To. Kol. Kol. Protokol. Prokotol. Nah, mula kéwang orang protokol. Oh, udah bisa ya, Ci? Oh, bisa lah, Ci. Makanya cara zaman Covid kéné raga harus cerdas. Betul. Apa buin cara jani nak kéwa-kéwa anak-anak jani berbahaya. Boy. Yén jani anak-anak tidak diawasi berbahaya. Betul. Bahaya. Raga jani harus mendidik anak-anak dengan baik. Betul. Eh, ke muka, Dék, sarusan goh boné. Iya. Koné ngelekas, bo bicara liak jenengé. Ini ngoyong. Jangan diinjak, jangan diinjak ini. Oh. Jangan diinjak. Adi dah. Pakai melukis nanti. Ini lantaran adané. Yang dini ci nguing. Bin mundur. Nah. Di belakang lah. Si bes joh. Lampu pang idup, lampu é. Oh. Dong mati lampu peteng jeneng jaé. Idup, Bang. Bang Dawa, angkala cara jani né raga harus mendidik anak-anak. Wih, jani ngajin panak, bu kéwa-kéwa jani. Yé, karena berbeda zaman jani jak zaman pidan. Ya pidan. Adi pidan. Yé, yén pidan anak-anak té jejeh dengan orang tua. Betul. Jani anak-anak té sing jejeh dengan orang tua. Betul. Yén pidan anak-anak té ada didikan uling sekolah, jani konyang dari ini madan orang tua. Éngkén, éngkén. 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 Dijo nyetrum. Oh, sing nyetrum né. Eh, bén, bén ilang munyi. Bén, bén ilang. Bén, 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 bén. Alén, alén. Oh, né kipang. Kipang. Kipang, kipang, Dik. Ah, ini, ini kipang. Nggih, makipang, makipang sareng sami. Sing. Kita waé, kita. Oh, kipang, Dik, kipang, Dik. Nggih, nggih, nggih. Kipang mrika. Yé, kemo. Balik pé kolo. Tara da ngerti jang omong, da, da. Babar demun, da ngoyong ditu. Kau da, da, bang. Eh, dadi sing ngwalik bahasa kéto. Tadi kéto? Sing dadi kita harus menghargai bahasa di setiap. Haji kuda, haji kuda. Nyén orang cing walik bahasa. Karena cang mencintai orang ada di Nusa Penida, makanya cang demen berbahasa Nusa Penida. Bo. Nusa Penida walaupun kéto bahasané, tapi dini daerah Nusa Penida jani ba maju, coy. Jani ba ada restoran. Wah, wah, sing ba ada hotel. Sing ngidang maju. Adi sing ngidang? Pasih dajané. Nyilam nyi. Wah, yang kéto bapak pedé ada, ada. Maka dini ba daerah maju, da ci macam-macam. Man. Yé, jani pengusaha-pengusaha bangkit. Nyén nawang ulian ada né jani raga nunas ica jang makejang. Benar. Bén mani Covid hilang, Nusa Penida dan bahkan Bali, bahkan dunia ngidang bén seperti sedia kala. Nah. Makanya kéngkén carané pang ilang. Kéngkén. Bareng-bareng ngrastiti, bareng-bareng nunas ica, bareng-bareng mentaati aturan. Patuh, patuh, cara lo dumah cangé. Kéngkén. Tembok. Sing bener masalahné? Lo dumah cangé tembok. Lo tembok to pisaga cangé. Bener pisaga ji, kan? Gara-gara nganggo masker nomplok truk. Adi bisa kéto? Dini mapasang. Patuh cara. Nak kenapa dini pasang? Adi kéto? Anak kolok. Adi kolok? Memunyi sing mungkin do lek-lek masang masker dini. Aja ngomong. Wah, wah. Oh, dini pasang. Di matané. Oh. Yén jumah ji, kan? Jumah cangé. Éngkén. Éngkén. Nak tua. Nak tua. Kedék ya. Bener kéto? Oh. Ah, éngkén. Demen atiné. Bener kéto, éngkén. Biasa ya kedék ya. Ah, bener kéto? Demen ya. Bener, demen, demen, kéngkén lantas. Masalahné, masalahné. Sing ada masalah biasa kan. Ya kedék biasa. Sing cang ngotang masalahné, ci cang ngotang né sing ada masalah. Cang ngotang masalahné. Mana, apa masalahné? Ci aja ke ngoto né, iya ngoto jak cang ngotang masalahné. Éngkén. Makanya ngotang masalah, angkala kéto. Ci kan dingeh cang kena Covid, dibuang ci mati ni. Bo, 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 bo. Padahal ci bo biang cang karang bunga. Buang ci mati dong. Oh, nak ugan di rumah sakit cang bo. Bos lekek-lekek. Mati buang mati. Oh, rauh Ida Sang Suratma. Méngkén. Yé, sengap dini kedidian timpalé bén dua ija. Aduh, sing. Pang bareng-bareng. Sing, sing, sing. Eh, bo belianga tiket menék Lembu Airline. Wah. Lemah lengeh, Ci. Berarti ci satu keluarga kena. Satu keluarga. Ciri-ciriné engkén, ah? Ciri-ciri Covid. Ah. Ané cang. Ah. Cang sebenarnya ya, ya Covid yang kéngkén sing tawang. Mana gitu? Nak makan sing makita. 3 hari sing makan. 3 hari? 3 hari sing nyidang makan. Mi. Gaji sing maan. Ada. Masa beli Covid? Woi, sini gaji nyidang makan, makan cepok, makan rujak. Ah. Asam lambungnya menék. Mana gitu? Ngangsek nih. Sesek? Sesek, nanang cangé asma. Asma? Oh. Nanangnya ke asma ajak ke rumah sakit kéné ya. Mana gitu? Oh, penanganan ai. Kéné, kéné dokternya, "Kenapa ini bapaknya isi alarm?" gitu. Alarm kan? Orang nah, asma. Ya, jangan macam-macam, Dok. Ini nanang saya asma ini. Oh. Asma ini. Mana gitu? Obati ndak bisa, Pak, harus di-swab. Oh. Meswab? Meswab, apa ya, apa dana pengilinan kuping ané lantang ni 2 meter tuh. Swab, alat penyelek cunguh. 2 meter lantangné macelekan di cunguh kayang song kedas. Puh. Srot, begitu buka, "Bagaimana?" "Tunggu hasilnya 3 hari, Pak." Oh. Gitu pidan. Mana gitu? 3 hari. "Bapak saya bagaimana?" "Plester dulu." Plester apa? Isolasi. Ada. Mengisolasi? Ngoyong mau nanang. Maan obat? Ya apa maan obat, be ngoyong deh di kamaré. Hah? Jam 10 celepang ke kamar, jam 9 peteng bangké. Aduh. Mana gitu, Gen? Manin semengané jemak. Hah? "Saya bawa nanang saya pulang." "Ndak bisa, Pak." "Kenapa ndak bisa? Saya punya nanang ini," kata dong. Mang Gen? Tuh, bu, ané mangku istri sing emang. Mangku istrinya? Ané pakaian putih-putih di rumah sakit tuh. Aduh. Perawat. Sing, sing ada pesawat itu nak. Perawat. Ada. Sing tawang ya perawan yén sing, sing tawang. Sing. Ah, perawat. Perawat, timpal dokter perawat. Aja. Oh, yén timpal dokteré tergantung ja timpalné, bisa insinyur timpalné. Sing perawat né megaé di né misi kéné itu kan? Oh, né misi mau perawat, perawat. Oh, calon mangku istri tepuk misi tepuluh. Bener, perawat. Ini harus diproses dengan Covid protokol gitu. Mana gitu kan? Harus boleh dikremasi, boleh. Mang Gen? Kremasi. Makremasi? Kremasi pragat, makremasi begitu né ke jumah, jumah cai Tabanan kan numandang mantri pragat wai. Ah? Peteng né jam 8 linggih di Kemulan. Oh, bener di Betara Guru? Mabesen cang di Kemulan. Engkén? Bapak, Bapak, diam di sini dulu ya. Nanti kalau ada apa-apa, WA ya. Mesaut dida. Engkén? Pek, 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 pek. Wih. Oh, nanangan dong. Siapa di samping? Oh, siap. Begitu bin mahan ini teka bodo astronot itu. Oh, Engkén? Ané mapakaian mabrongkos itu tukang ngalap nyawan tuh. Adik, weh. Astronot. Pakaian SKPD dan. Apa SKPD? Apa? APD. Oh, tuh. Ngabo, ngabo, maaf. Maaf. Ngabo maaf begitu, Bang. Mana rumahnya Pak Ceteng gitu, Bang. Mang Gen, Je? Ini dah. Hah? Pak Sengap ya? Au. Anaknya ya? Au. Oh, nah, bapaknya ada? Sana. Ah, gitu, Bang. Au. Goyo, "Ibu, Ibu, bapaknya wénten?" "Wénten, kari di sanggah," gitu. "Wénten napi, Pak?" "Niki tiang makta hasil bapaké." "Punapi bapak tiangé?" "Bapaknya positif." Mang Gen? Harus diisolasi. Mang Gen, berarti, ya? Oh, nggih, nggih, nggih. Bapakné dija? Di Kemulan, kakek doang. Kemulan? Bodi rong telu bapakné melinggih, berarti sanggahé misolasi. Bo orang onyo plaster sanggah cangé. Adi plaster? Mun gitu taksun cangé kena Covid nyanan. Wah! Betara Hyang Gurun cangé be Covid. Ada. Kayang pengelurah ki sidang cang. Dé kéto artiné raga yan bo né bo mati Covid lén. Lén. Yan raga didup pada lén. Isolasi. Angkala cara jani penting raga dadi masyarakat engkén? Engkén? Lan nunas ica. Betul. Jaga imun tubuh. Saja. Karena tidak semua sembarang orang bisa kena Covid. Yang penting imun tubuh tetap terjaga dengan baik. Inggih. Dengan cara apa? Apa? Berusaha kita menjadi orang yang bahagia. Cara jani ini ngidang kedék pekenyum. Saja. Inilah imun tubuh yang luar biasa. Iraga tuni mayadnya nak proses, kéné tu mavaksin. Adi mavaksin? Yén dini mavaksin ben sekala. Sekala. Yén dini minum tirta mavaksin ben niskala ring ajeng Ratu Gedé nungsut tuni pang idang mavaksin niskala, pang onya gumi Bali melalui upacara pamelepeh jagat. Jauh. Semoga semua dunia merasakan bagaimana iraga menyelesaikan yadnya untuk tujuan memurnikan alam semesta ini. Kata kita penting. Oh. Benar. Patuh cara jani raga dadi né madan tukang ngubuh buron. Ci apa ubuh, Ci? Oh, penjahat, Ci. Siapa? Siapa? Penjahat, Ci, penjahat. Tadi kita. Penjara? Ngudiang, ngudiang buronan ubuh? Buron, hewan, hewan. Hah? Hewan. Oh, ubuan. Ubuan tu apa buron? Eh, buron tu né malaib. Buron. Amrosi sudah buron. Buronan. Amrosi sudah. Wéh, buronan. Buron. Cici. Buron. Oh, berarti nyaman Pak Ron itu. Buron, Pak Ron, yan Ron, Madé Ambu. Sing, buron. Dah ubuan. Oh, ubuan. Siapa ubuan ci? Cang. Au. Legu. Apa? Legu. Lima lengah ci udah ci ngumpul legu. Apa ubuh ci? Legu. Men ci apa? Nuk ci, apa ubuh ci? Yé, yan cang céléng. Ah, nuk. Men ci apa? Belog. Wah. Adi belog ubuh. Nanang cang kéto, nyemak kéné mo kéto pidan. Belog ci to, léklék, belog ubuh kéto anggo cang. Cang ubuh belog. Jadi ibu menular belogé panak cang ibu belog. Lemo lengah ajin apa nak pang lu? Nah, cang ané alo-alo bo cang. Apa? Céléng. Wow. Aduh, ci céléng. Hah? Jadi kéné carané, Enggak. cat lu ngubuh céléng. Nah. Ci dong ngubuh legu, ci. Enggak. Céléng ngubuh ngubuh. Ci ngubuh céléng, cang ngubuh céléng. Cang sing, cang sing. Cang, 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 cang. Buung, buung, buung. Cang, cang, sing céléng. Kenapa? Kucit kubuh cang kucit. Kucit tuh bukan dadi céléng. Sing, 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 men céléng ngubuh ci dadi apa? Dadi guling gitu. Ah, sing, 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 sing. Ci ngubuh, ci ngubuh kucit. Ha? Ci ngubuh apa? Céléng. Oh, cang rangda ubuh cang. Udah rangda ubuh. Mun céléng gelem isi dokter hewan. Hah? Rangda gelem, nyén dan nepuk rangda gelem. Dan nepuk rangda Covid. Eh, jit cang ubuh nih. Oh, yén jit ubuh, entut bakat. Maksudnya ubuh céléng. Ubuh, ubuh, berusaha. Jani ubuh céléng. Oh. Kangguang yan sing idang meli sentrat. Benar. Kangguang meli ané madan kéné dagdag. Cang bé ubuh cang. Bé apa? Oh, bén cangé nak ngerti ya. Bé apa? Bé ikan. Bener? Bé dadi adiman. Bé dadi mana, Bo? Ikan cupang. Oh, cupang. Dadi bé dadi orin ngoyong. Bé apa? Pang sing bergerak ya orin ngoyong. Bé apa? Ikan paus. Adi, oh, oh. Pang sing yo bergerak, paus, paus. Ngoyong ya. Bé, bé ngeranang. Ada bé, bé masih bisa magending. Apa tuh? Ikan pausi. Aduh. Tuh pausi lén deh, Yan. Makanya cara jani raga ngubuh né madan soro buron. Lan? Ci ba ngubuh céléng. Cang kambing. Céléng ngubuh. Kambing. Pang besik meli maman apa belanja. Melengah, ci. Kambing jelék ngubuh kambing. Wéh, kambing cang dua. Gamal kéweh ngalih. Ajan. Kambing cang nu sing cara ci ngamah gamal. Men ci apa? Kambing cangé nak bisa mapuasa. Engkén? Kadang-kadang cang majalan kija tangkil. Hah? Ke dalam pét jumah bekelin cang siu ya. Ané mudah-mudah beli. Oh, dadi kéto? Bukané tirta yatra cang ke Lumajang. Hah? Ah, bangga Umi Boy. Hidup. Apa? Oh, hidup. Cing ada apa-apa? Cing ada apa-apa? Cang céléng. Ci, oh. Ci adi bo mati, adi hidup, bén. Bo makremasi di ngecang adi bén hidup. Nyén. Nyén kadén. Ci. Boya cang mati, adi cang nu hidup. Boya ci hidup, kemudian cang takonin ci. Tuh, bo, kemudian cang matakon. Nyén matakon. Pidan. Geus ibi. Oh, ibi cang matakon, adi ci mara nyawab. Itlun dinga cang. Tuh, bo, ci pidan. Sing nawang. Pokokné kéné. Engkén. Pokokné kéné, dagang-dagang né, batiné kuda. Hah? Yén pokokné kéné, batiné kéné. Artiné kéné, nah. Pang man bati. Artiné kéné, raga dengan usaha apapun yang penting raga serius menggeluti usaha tuh. Benar. Niscaya Ida Betara Betari akan memberikan ke apa adané rezeki. Ke apa? Ke hijau. Memberikan rezeki. Oh, katanya ke hijau. Gitu. Oh, jani engkén? Jani, jalan jani melaksanakan masing-masing profesi, ya. Hah? Cang nak majagang konyong. Oh, cuma dagang kuluk? Dagang kuluk. Dok kadéna réméh dagang kuluk. Mengkén, apa luung dagang kuluk? Eh, kuluk benan. Apa dana ubuh ya jumah? Hah? Kuluk sing ada setiang ki kuluk. Adi kéto? Biar Tanjung ya bin mani teka ya, ritatkala suwung umah ya, kal ka ngongkong ya, kal ka ngurin raga bawa ada tamiu teka. Oh. Terus panak ci ngudiang bisa gugut kuluk. Nyén. Panak ci ya. Si, nah, ya. Kéné ladné. Karena gugut kuluk, panak cang nak ngugut kuluk, malu nang iya gugut tu kuluk, makanya iya saling gugut. Nyén ané pelih tu. Nang ubuh. Sing ada pelih. Nang ubuh, nang ubuh. Oh, cang ya pelih. Oh, sing, sing, cang pelih. Ngudiang tu bakat takonang cang. Cang pelih. Pokoknya jani, cang kal berangkat jani madagang kuluk. Hah? Cang milu saya lain. Milu. Milu, Ji. Milu, milu. Kan cang madagang. Pang maan madagang. Au. Nah, kéné, maan raga madagang kuda ja nyanan rejekiné aturang anggon nangun yadnya. Nah, punia, punia. Punia. Ah, nyén ja mapunia, nyén ja ikhlas, pang sing ada ikatan. Hah? Punia. Punia. Oh. Au. Au, nyanan. Hei, Lan. Au, engsap raga dasa nyanan kéngkén. Saja, saja. Main, main, main. Yo, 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 yo.